absolutely pinnacle y cystadlu yng Nghampwriaeth nawr unrhyw fryd I seldu'r pyr arall Geraint James. Dwi wir wedi mwynhau fy hunan fan hyn bore yma, wedi gweld yr amrywiaeth sy'n yma, ond erbyn hyn, mond y rŵj sydd ar ôl. Well, yeah, and chwer o'r ein yn sefyll allan o'r funud cyntaf ond ond mewn i'w dosbarthiadau unigol. Rhyw sglein arbennig arnyn nhw? Oh, yes, yes, yes. Chwedwel, fel wedes I, mae'r Percy Tate wedi bod wrth I ysmlyddau a mae'n gwybod siwrt I droi nhw allan a mae wedi talu ffordd y ddefod yma wrth gael yr pencwmwriaeth, yr gwrwod a'r menywod. Yn reiddiol, mi oedd na fryd, dosbarth i'r bryd yma'n arbennig, ond yn anffodus o ganlyniad I niferoedd yn lleihau o flwyddyn I flwyddyn, mae wedi gorfod rhoi gorau i'r dosbarth? Do, do, achos oedd nifer o Gymru yn cadw'r Defed Rouge o blaen, ond am gwahanol resymau maen nhw wedi mynd yn llai. Credu Percy Tate yw un o'r prif fridwyr o'r Defed Rouge yn y Deyrnas Unedig nawr. Nawr te, mae da ni y ddafad ddwy flwydd neu hun a mynd ben-ben ar chwrdd blwydd. Dyna fan, rhoi dy ben ar y bloc eraint. Fe'n credu'r hwrdd sydd yn mae bach mwy ffres na'r ddafarn yna. Ond, chwod, bach iawn o wanaeth sy'n rhwngto nhw. Dyna ni'n gweud, taw trwch blewyn sy'n rhyngddi nhw. O, ie, ie, ie. Mae yna ddau arbennig iawn dyna ni'n tybio o'r bryd. Odi, odi, chwod, allwch chi mi I beio nhw am bach iawn o bethau. Ian Jones yn rhoi nod i'r stiwardiad a mae fe'n mynd am yr chwrdd blwyf. Wel, o'n i'n iawn fan hyn, fe cyntaf yn bore. Ie. Mwna rhywbeth. Wel. Ond chwarae teg, cael a chael o ddi, achos mae'r ddau yn rhai arbennig. O'r un, a chod rwy'n credu os mae'r beirniad yn mynd i ddewis nhw am cysleuaeth y par. Mae yna bar da yma fyd. Mae yna bar da arbennig. Wel, diolch o galon, Geraint, am dy gwmni y bore yma, a nawr mynd i weld yr enillydd. Massive congratulations. A clean sweep, more or less. Pretty much, yeah. And what's so special about this one? Well, he's been bottle fed. Bottle fed? Yeah, bottle fed from a lamb. A pet lamb? Well, pretty much. He wasn't really a pet. What was wrong? Mummy died. Oh, no. So, yeah. But a very, very nice ending. A happy ending to the story. Very good. Well, you did a very good job of feeding him. Oh, thank you. How many times a day were you feeding him? Oh, he still has one now. Well, you better go and bottle feed then. Yeah. Good luck to you. Thank you. Bye-bye.